takhu Sonjoy. Miya khe phi chung social media wo chung nuh ou, abo zaga wo, tini kalba ba toi thanngmo lama wo khe tong ou Monumoipur road Kanchanpur. Aboro wo khe taoh jora pho keha NGO, keha party ni khe pho taoh jora pho mairong koha pho ri ya khou, tini thao thoha pho ri ya khou. Hing khe aro ri kangchung kang pho tini khe ri ya khou, mairong pho keha pho ri ya khou, rangkhou poicha tini khe pho taoh pho nangkhrimo. Maija ya khou bung khatong sa khe tini chung no sa ye khnari ou, chungba chini jati yo ba bodei khe de tongphi ya nai hala hing ye bung bo kau sa ou. Are bo je sin chunai bo zaga thai khebu Kanchanpur ni thanngsa ye Monumoipur road, jang keha Pechatol thanngmo lampra, jang keha khe Monumoipur road thanngmo lampra. Abo lampra ni buskang broi phang tongnaima sam ni abo kalba wo se tong ou. Abo lampra souh ya khosni skang. Aboro joto no siya tong khe aro zaga wo thanngmalai mai ou. Aro se bung taoh pho tongja ou. Tini chung no sa ye khnari ou, bung baithang. Chung pho no thanng ye naiha aro zaga brekhe tong, tini mai chálema pho kosto mosto khe tongja ou. Hing khe are bo ye, je political tangnai rao phungthou, je party pho khethou, brao no nangkhrih mai khe hama no hing ye ma siri ou hing khe. Keha pho no NGO ni hoite pho no keha pho thanngmo taoh jora pho kroi khou, are bo ye hathái le bo se Kanchanpur ni thanngsa ye Monumoipur road lampra ni jang keha khe Pechatol thanngma abo ni buskang ni abo broi phang tongnaima sam ni kalba wo abo se tongja ou, are hing ye joto no ma siri ja ou. Acha, taoh ni jora wo nung no keha si rangkhou poicha dei khe nangkhrih yag phaimo rao de tong ha taoh jora wo? Taoh jora le nangkhrih ya kho, account dei rao de hoih abo rao le siya pho. Aini bo account rimo tong ou, aboro ang check khe nai ya kho. Hing khe ne cash khe ri phai le taoh jora le kulu kulu. Hing khe bo nini nouh kroi khe ong tongmo keha souh nouh tangma, hing khe nung no nangkhrihma bo panda wo keha souh ni mthoh ni jora wo chini jati chini dopha je samung tang tongnai, brao rao le nung bai phai ye kauma lama, nangkhruhmai ya pho, kau lam salai phainai rao le taoh jora le tong de tong? Kroi kho, keha phai ya kho taoh jora. Taoh jora le keha phai ya bo ne. Joto bo nini khupo no nok saihpaimo ni yakgu tini lasing ye keha pho, brekhe tongphi ja ha, brekhe cháphi ja ha hing ye, keha pho taoh jora souhphai ya kho. NGO rao tma rao pho keha pho phai ya kho ne? Political party rao pho phai ya kho ne? Political party tai bo IPFT rao bo lama hing rao malai ou, hing khe brao aini number le tlang tha brao. Tlang phuh wo phone khe khe nai sa. Tei le malai ya kho. Tei le malai ya kho ne? Hing khe party ni dei bo bangma party tong ou. Hing khe NGO ni dei bo bangma NGO tong ou. Hing khe dopha wo dopha ni baoh ye samung tang tongnai jati ni baoh pho bangma brouh tongpai ba. Brao no le nung kma kau samchu ja? Brao no ang samchumo le bo no, ang to gorib ba khe nouh pho no pailam ya kho. Hing khe je mai di khe document pho no aini to pura khe mi ya kho. Hing khe document khe mai naima jodi se ong khe abo dei rao nangkhruhma rao, hing khe nouh huh wo sa nangkhruhma rao, mai naima rao tong khe, je nangkhruh mai di khe, abo no sa. Nangkhruh ja di. Nini mmung khe? Aini mmung khe Sanjoy Reang. Nung bo hakhor wo ma tongjamo le bsa suh kaham balo ha? 7 mas kane. 7 mas. Hing khe 7 mas nung kaha ro tongphaimo, keha pho nung no akhe chihphai nai kroi kho ne? Hing khe bsa tui le khruh kaphi ja? Knoi kau, kla keha, broi houhgra se. Hing khe lekha pora rao de khe mai? Lekha pora pore mi ya kho, taoh broi ni 6 bosor ka tong ha. Lekha pora pore mi ya kho, document. Tei keha kla bsa khe? Keha khe? Tei keha khe bini 5 bosor ka. Broi khe, broi bsa khe houhgra? Broi bsa khe houhgra. Bini bosi khe 6 bosor ka ha? 6 bosor ka. Lekha snung ri mai ya kho ne? Snung ri mai ya kho. Nang loge no anma tong ha? Anma tong ha. Hing khe kamdu rao le kma, brekhe chálai pai tong? Kamdu to ro maha mai ya. Kam ang hostung rao sasa phi ye phai chao no. Acha, bo watoi ni somoi yo khe bo kalbak ba bo drain. Bo watoi rao pho kchom ya de bo nang bo? Watoi sole kchom ya le nung tong ou, arpho ajang bo to khula ba ajang. Hing khe ajang kchom khe sa tui sosai tong na. Ajang de. Yakhouh no bo dei chokching no, chokching thang ou, yakhouh le. Khe bo nang ni ri chum rao le khe brekhe? Ri chum rao khe char tang tuimo tong ou abo. Char phuisa ma tong. Char phuisa no ma tong. Taoh bo keha suh jodi se chubanai nangkhruhnai hing phai khe, nang ni bo zaga thai ni mmung le kma? Taoh bo nang bo kalbak tola tongmo. Bini pho sinai nang phi ble khe NGO pho ongtho, je kono party ongtho, pho ongtho. Bo tang khe tong. Maya nang tongja nang khe. dopha wo. Bo kalbao ni mung pa bo para, bo tma para hing ya? Bo khe Bokromohon hing ya o, Bokromohon para. Mane Monumonpui road, Koila ni Kanchanpur ni phai ye. Buskang. Buskang. Broi phang tonaima. Broi phang tonaima. Lama kenoima. Lama kenoima. Tesa tol bai jang Monumonpui ha simon lamra sa phai sing ye. Jang buskang Kanchanpur jila thanngmo. Jila Kanchanpur jila thanngmo. Nang phone rao le tong de tong? Phone tongmo no abo display nosto ong tha, abo snam lamai ya. Hing khe taoh nang to mobile pho kroi, mobile tong khe pho se bo ha pho le tower mai ya, hing khe nang bai krung nai khe bekhe krung nai. Abo to aini ro samo tongnai rao tong ou. Hing khe rao bai pho krung lai mi yo. Jodi se phone number, je krung chu tongnai rao, mangnai rao, hing khe tongmo hing khe keha suh ni number ri, rima rao le tong de tong ou khe snimo rao. Tong ou abo khe le. Acha, nini snimung, nini mung khe? Aini mung khe Sanjoy Reang. Sanjoy Reang. Khe, acha. Mai rao le brekhe brekhe chálai paiphi tong nang, brekhe mai toi rao le brekhe? Bol bai de song chálai? Bol bai no song chá ou. Ano khe bol pocha ha rao tnang pha ou. Hathi rao mo rao khe bro zaga wo hathi ong? Kanchanpur wo se. Kanchanpur wo. Toi rao le bro wo nung? Toi le toisa, hala chumari ya, abo toisa ni se, toisa kthang man se khau nung ma tong ou. Emne gari rao bai baohphaimo ma bo abo rao le mai ya. Mai ya. Ro sampha sai le te emne supply point rao le tong de tong? Supply point kroi. Salma sa jang supply bithani kha jang Pechatol, bo Balanal song tha. Balanal. Balanal bai to salma se bo gonta tui nangnai. Hing khe nang khe toisa ni toi khau ye nung le tong na? Bsa hakcha toisa toi khau ma le ro nang tongmo bai? Toisa toi nangnai, 15-20 minute rao nangnai. Thang khe ani. Hing khe bo hakhor bai nung nouh tang toimo le bsa achal? Bo hakhor bai 5 minute tile nangnai. Nouh chalmo, ni nouh thai chalmo. Hing khe hayakgu yakthai le nung sa ang de ong na? Ang sa ang no ba chrai rao knoi tongphi ou, borao. Brao no nai bo panda wo. Nini bo khe thanngmai ya? Thanngmai ya. Yakgu ongnai le je nung khe. Nini bo sim saka? Aini 30 le kaha. Mai chá lai ha na, aphe? Mai chá. Nung mai chá da, aphe? Oi. Chá de chá, saba. Mai de chá ja ha. Abo le bo khe club sa ne? Abo khe bo broi.